بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم دعوته تخيننا خير ده إن شاء الله تعالى سينا إيجال له خطا لما فا اتفقنا إن شاء الله تعالى خطا لما فا قربان لما داوان جدوبا جعاري هجي إساني وان دلغني ربي خد تاجرني يا ربي خيا انت لا أديراتك أبا قربان كوني انت لا أدير إساخنا أكان جالته لبو akka lubbu jaalata ni fedha akkuma dhiirti intala dhalaata akka gartee fedhutti innilleen fedha intala tana gartee akka isiin isaa wajji badii hojjettu gaafadheeti na didde je duba yaroo takka rabbiin ganammo koraa yaroon bitti beela seente beela dhufe biyya sanatti namni kun nama waa qabu intalti tunulleen gartee waan gootu dhabnaan yaroo gartee beeloyte rakkatte gurbaa kana bira dhuftee rakkoo isiidhaa akka baasu gaafatte kana duuba obboleetitiyya wallahi seenaa addaa tana dhageeffadhume beela kana akka isii baasu gaafatte ennaani waan je'een gartee arra dura isiin isa diddeet turte arra ammoo gartee akka gartee jidduu isaatii fi jidduu isiidhaa banaa gootee hayyamtuuf gartee badii sadiif gaafate 120 diinaara kanneef isillee waan gootu wallaaltee hayyamte khana gartee yaroo inni hulas cuccufee waa hundaa'u cuccufee badii itti hojjetuudhaaf mijjeeffatee luqa isiidhaa lameen idduu seene intalti ta rabbi sodaatu turte ittaqillah yaa gurba ittaqillah rabbi sodaadhu etteen ittaqillah rabbi sodaadhu etteen aboo rabbii kee sodaadhuti hamartiitiyya harami narraan cabsini dubrummaati yagartee akka rabbiin hin fedhetti narraa hin cabsin jetteen halaalin mahariidhaan nikhaadhaan fuudhaan yoo ta'e malee innillee nama rabbi sodaatu ture ittaqillaha isin jannaan rabbi sodaadhu ennaan irrumaa ka'e allahu akbar warra akkatti rabbi sodaatu nu haa godhu ar'aan tana nuti nama hagami inni kuni rakkoo seentetti intalti tun arra badii kana hayyamte intala islaama hagami arraan tana hagama gartee social media kanarraa ifin sattarre tagartee qaanyi takka malee gartee waan adda dalagaa jirtu hagami aboo rabbi sodaadha rabbi keenyaa sodaannu intala tana laala kagartee badiidhaaf inni gartee itti dhihaate rabbi sodaadhu etteen meelaal hamartiiti yagartee narraa hin cabsinii etteen rabbiin subhanahu wa ta'ala akkasitti gurbaallee nama rabbi sodaatu irraa ka'e jechuudha qabeenya sanillee irraan fudhanne yaa rabbi khiyye yoon gartee fuula kee barbaada waan kana dalage rakkoo arra nuti seenne tana keessa yaa rabbi nu baasi jeen inshallah rabbiin subhanahu wa ta'ala irraabane xiqqoo irraabane walakin ammoo ammaan tanallee irrahabanu malee xiqqoo irrahabanu malee ba'uu hin dandahanii je kasadaffaadhaatillee rabbi kadhate yaa rabbi je yaa rabbi ani gabroot maali dalaydu dalaysifatee dalaydu adda yaroo gartee mindaan geessu dalaydu hundaafu mindaa kanne gurbaa tokko malee je gurbaan kun mindaa isaa fudhatu didee je ne dide am mindaa kiyya gartee waan dideef isumaa beeka itti xiqqaate taate mindaa isaa fudhachuu dideetuma dhiisee biraa dabre akka waan mindaa san tuffateetiin saha kana gartee mindaa isaa kana fuudheetinni tirfeesseef wahiin bitee tirfii gartee horiin isaatis dhalee loon isaatis dhalee gaalli isaatis akkasitti gabrootallee bitee fi ati dalayseef horiin isaa sunni tirfaaye yaroo gartee yaroo booda namtichi kun deebi'eeti arraan tana harkaa qullateen saha qabeenya isaa takkaawu mindaa isaa sayyaadin isaa bira dhufe yaa abdallah yaa gabricha rabbii mee naa kanni je'een gartee maallaqa kiyya kanis biraa qabu naa kanni je'een mindaa kiyya san jannaani inni horii gaara guutu fi loonii fi gabrootan kana hundi keeti yennaani aboonatti qishnaa hin godhiniiti mee woman sibiraa qabuna kan jeen wallahi shitti qishnaa godhaa hin jiru hundi khaati agartu qabeenya keeti jeen namtichi wayita kallee hambiseefi akkasumatti gartee guutuu isaa gartee fudhatee baafatee jaan kanaafuu yaa rabbii khiyyoon awwaan kana dalage kun fuula khee barbaada taate yaa rabbi nafuri yaa rabbi rakkoon an keessa jirurraa yaa rabbii khiyya nafuri je'ee kadhatee rabbiilleen irraa bane akkasitti rakkoo san keessaa ba'an obboleetitiyya yoo ati yaroo تعرف إلى الله في الرخاء يروب اللوك أبدو قم ربي خيتي بيكم إبادة قولي وان ربين أججد لك يرو أتركت ربين ركوسا كيسا سباسا خنافو إن شاء الله تعالى سيناتا ورد أجيت فجد ربين